Nungguin ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk pertemuan kali ini kita akan mencoba membuat obat tradisional untuk batuk pilek atau tibar. Bahan-bahannya ada 5 butir kencur, ada 1 buah jeruk, ada 5 bawang merah, dan juga ada gula batu. Untuk langkah selanjutnya yaitu kita akan memarut kencur terlebih dahulu. Diparut hingga selesai. Dan untuk langkah selanjutnya yaitu setelah selesai diparut, ditaruh di gelas yang sudah disediakan tadi ya. Kemudian tinggal kita parut bawang merahnya satu persatu, yang tadi berjumlah 5 butir. Diparut hingga selesai. Kemudian setelah selesai kita campur ya di gelas yang tadi sudah ada parutan kencurnya. Nah, seperti itu. Kemudian kita potong jeruk tadi jadi beberapa potong. Kemudian diperas, dicampur ke gelas tadi yang sudah ada bawang merah parut dan juga kencur parutnya. Diperas sampai selesai. Dan langkah selanjutnya yaitu dituang air panas ya, kurang lebih sekitar setengah gelas, sambil diaduk biar semua bahan tadi tercampur dengan rata. Nah, setelah itu kita saring ya, kita saring ke dalam gelas yang satunya tadi yang sudah dikasih gula batu, bisa gula merah atau gula aren juga bisa. Sambil diperas-peras, diaduk-aduk dan diperas-peras ya, seperti itu. Nah, seperti itu. Terus kemudian ditambah air hingga kurang lebih ya 1 gelas lah. Setelah itu diaduk hingga gula batu tadi larut ya, larut. Nah, seperti ini sudah jadi ramuannya, tinggal diminum ya, seperti itu. Mumpung masih hangat, ini enak sekali, ini seger. Oke, demikian, terima kasih. Wassalamualaikum.